Kedamtang wo signify ner kebarni lakhaing koraisi Borjan constituency angkang HDP community hall along solar project affected rong inkoira kethom arong asar atum chetong petsi APHLC atum Men Tisso arong along solar project bi belo lapen ABD atum loan pipelo pu aphuthak ningkarong amai kepado jipu along nilitum karbi rong asar amai Borjan hawar amai penki chedondun thek thela pen bilong le pura Pirangke amai kang nipon. Pirangke amai along KRAA pen kaning jipon ki mai kibi pura ki kim kerang tang apot antami jipri APHLC tuning ripon athe hadak arong asar aphan kopi amai si kepado jima alam the parjuji. Nangge pachini ne nang chingwai vi pin pen ki nilitum bang so mai kibi buke nang chedon dun de la pen jong sik mai along kopi ne ka sik sak do kok pusitami abdai che enang ji pusi pherang ke amai kang ni pon along ning jepon KRAA Borjan amai phu ke hai tok bi chunbang dorsing hansi KRAA tiripi dun mai phu winod ing tikathar la pen prek jam rong asaratum chetong pon Borjan amai long asar cingrum iposi cingrum nang kau lapen iposi resmi dunang kau ma so puthak along ni tu si aci dengan tu na binglong ala pa madang so apes ni ini nang kau pathai ke dan patumi dik isi along hala inul bahani lapen APHLC tu langan ini madang so puthak so bang halang itu lama ini bang ya APHLC lapen effective area tu solar project along solar project bi belo pun so puthak kecil hong KHP lapen itu apan nama dua lam lapen non kiraji tarik kepani hal ada nilitum like effective area la Men Tisso volunteer la kan okiling la bangso lagi gobel pe skora pherala alang itum na mai PBG tu la bangso mai PBG ko lo game ni tum la hala sorong long SGB do GP do alang itum permission an kinten la bangso mai PBG ko lo bangke ni itum aphan la me thina je la pen alang itum jipat he gongong tengong aposi hala solong mu anis apor be apor ini pina kisung di boy do ma jibong jaro do kusani di do ma ada itu tilong le ape alam itu cipat he gongong tengong rabang pamang do kama bangke so mangana so area long bangke so mai bangke dan bilong le so meeting bangke bilong le kusi itu pini nada solar affected area so arong sa handela itum chidon sarting sila so mai bangala jang chiti nangi kusini to so apres ni lang kini itum jopon dilai pen bijoy rong pi carbing long life